Aw, sa dinuman ti ayan day ta groceries. Dito'y laeng met tinangiduli na kidikalman. Nagyatisap-sapulam ba ya? Aburido ka madain. Nangip-ipa naman iti groceries nga indulin ka, Daryaw. Abay di mo makita timpatong ko groceries iti aparador. Sino nga may tinangibaga apakibiyangam dayay, Para iti apo ko ta dayay, anya. Para iti apo ko ta ken Flora. Tingay apo ko ta ken Linda. Sika, no damat titad mo ken Philip. Ada mo paborito. Apenda kasta. Ay agsardeng ka man si Kalakay. Pakibiyangam laamin a desisyon ka. Ay nawaw. Jak amo kang kaisang. Bakit kan? Amaw ti hostaw ken saan? Agpasyar tayo kano iti ayandananang kentatang, Brando, Lakay. Apay ka na? Mapantayo laang agpasyar, Kunak laki din no niya tinapasama. Kailiw da kanon dagiti apo ko da. Ay ka mapantayo Sigurado ka kadi akayat mo ti mapan, Lakay. Si kaki di mo. Una, sana balay. Ta bakit mo taninanang? Di namat siguro kabaalanan nga ikamat ti 2x2 kanyak. Aging gagayam ita, kat di mo paila nalipatan day, Jay, Lakay. Ay ikaw na. Ay no, awan ni tatang ide. Ay jak amaw. Ang mga minalmalo nak ni nanang. Si Mang Putmut gaya mo ni Linda, Daryaw, Lakay. Kasang-sang pe na. Ay nawaw, jakmat makita ni Nika nga apo ko ta. Ang mga awampay. Ura siya ka dyan nakita. Ni Philip pa lang apo ko tati kasarita ma. Itay pa nakatugaw itiruan. Awan mo tinapatag nga ibagakan ko na. Ni Nika kumati kayat ko ang makasarsarita. Ay, awan manin ti amok no kasta. Andan tumanan agsakit tinakam na ano kwa. Anya kumangay agapo. Ipadlaw mau nga dapag paboritom. Ay agar-aramid ka bakbakitan. Ay agtal na ka man si Kadaryaw. Agpakalaing ka manin ako nakag. Na, tasyak pa'y kaya tagpakalaing ita. Ay, nukasta ka na yung aramidam. Ang mga ano na itapay ti sana pagkinaawatan. Pagkita pukuta. Maday ta. Agkapikan, Philip, apaw. Agyaman nak lolo. Mangan kamot iti tinapay Ngamnay. Naibos ti palaman. Okay lang lolo. Sana balit at damot kape. Ay, day tamot ti kayat ko kun ka, Philip. Saan ka anaarte? Una, tasantay mo't abak nang lolo. Siya ka di paspasagidan nyo dita, Ay, nawaw. Unay kan isang. Adayan ang mo anagan, mau. Awan mo kitay. Milagayam. Ay, apok. Paspasin siyam ni Lolam, Nairwamak kang kuhanan, lolo. Ada akong lola. Ay nawaw, naimbaglaang ang tadakan ni Kaapaw. At kayat ko nga itidkan ka. Anya day ta, lola? Ipalagip munto man madamdama, Apaw. Agmerienda ka pa'y nga umuna. Mabit lang irwar ko tigatas kan special apalaman. Adamat kapya nakaparabaw iti lamisaan, lola. Sa maysa, okay lang ang kanya. Ure awan palaman ti tinapay. Ay saan ni Kaapaw? Adda ginatang ko aparakan ka. Anya? Mabit lang talaan. Sigurado ak amagustom dayjay, Apaw. Imported ka no ka dayjay. Nakakapi akon, lola. Rumwarak pa'y, tatumulong ak nga agluto iti kanan tayo. Ay mabit lang ni Kaapaw. Ada ka di bagam, lola? Alaom day to. Ay nawaw, anya tilinaon day ta karton, lola. Regalo para kan Kaapaw. Tidaduma ket inted dala ang kanya. Ngam saan ko ang mausar. Iso nga ited kulat taken kan.
Jada Duma, talaga aginatang ko para kan ka. Nagadun, Lola. Jak sapay mat kabaulanan na bagkatan. Adamo ni nanang mau. Mala, agawa am kit di ti mangilumeng. Ang mga nuad na makakita. Lola? Unusan, ilumeng mo pa'y laang itilikodan tiri daw. Bantayak to, apaw. Nakita tinaramin mau isang. Ha? Hindi ka man naging didyam mau. Adda ka di parikot, Dario. Nakita tinted mo kaninili ka nga po ko ta. Ada regalong para kan kuana, ngem awanti para kan ni Philip. Ay nawaw, siyak ti gimatang kadagijay, lakay. Katap no ibagakin ka. Siyak ti agdesisyon, no asino ti kayat ko apang tedan. Ha? Pakialamero ka launay mga main. Kas iti kadayon ko nga ibaga. Pagrugyan tao ti sana pagkikinaawatan ti kastangar aramidam. Ay sus, relax ka kadilang, lakay. Saan to ang mapasamak dayta? Saan abale? Tain lemeng mimot ang nasayaan. Saan dan to ang maamuhan? Na, Adda ka mo ilagayam di tiruar, Philip, anak. Itay pa'y asap sa pulon ka. Agpapaanginak, nanang. Apay ka di anak ko. Itay pa'y ngamin na makadlawak ka ni Lola. Ha? Itay nagkapiak. Awan ti palaman ti tinapay nga yung kape. Idi nini ka tinagkape. Ay nawaw. Inroar ni Lola ti palaman kan gatas ngayon dulin na. Si kakit di mo anak ko. Saan na balilatan? Tinapatag kat pinagkapida ka mat. Nusak lang amang pampanunot. Kasla da paborito ni Lola. Ay nasaan mat siguro anak ko? Uray di na ibaga. Madlaw ko matigaraw na. Kita maintun madamdama. Adun tumanan ti mayawid ni Nika akasinsin ko. Agawid kayo ka din, Manang Linda. Wan, ading ko. Agawid kami. Ni Philip, agbati kanupay. Mabit lang, Manang. Adda ka di ibagam, ading ko. Ay, alaam da ito'y Manang. Ay nawaw. Ti groceries kan chocolate samot nga inted ni nanang kanika nga apo ko na dagito'y ading ko. Ay. Amangan no sa pulan nanto. Saan, Manang? Isupay kit di atin ang ibaga pagbingayan da ka ni Philip akasinsin na. Anya? Narigat matlaang, no ninika nga anak ko ti kanayo na may ranranod. Amang ano day tapay ti pangrugyan ti sanda pag kinaawatan nga kasinsin. Ay na, agyaman naklaunay, ading ko. Sigurado ang maragsakan ni Philip, numaamuan na ti inaramid ti kasinsin na. Addan sa bisita yun, nanang. Bisita? Adamat pink at chinilas. Sapay ka barbaro. Chinilas mo dayta, Philip Baro. Impadas ko laang itay. Ha? Chinilas ko? Wen, inted ni Lolam. Ay nawaw, sabong-sabungan da ita at chinilas. Para kininika ko ma. Ngam imbingayan da ka. Di ulat ta ko man inawat Ang mga no panunutan lagi ti kaaruba baklaak no usarak da ita. Ay na, si kakit di mo tanak ko. Pagyamanam kit di takas di ti kapanunutan ti kasinsin mo. Iso tinang tedan ni Lola yo. Ngam imbingayan na kapailaan. Agpudno ka man kanyak, Linda. Ha? Nasalaw ko ni Philip iti dalan itay. Imbawm no ka na agumatang. Nakitak ti chinilas ngayon suot na. Saan ka maawatan, lakay? Pink, kin sabong-sabungan da at chinelas. Apay, bakla ayan ni Philip. Anya? Nakitam laang aping kan sabong-sabungan ti chinelas na. Panunutan mo tan abakla ti anak ta. Okay. Awanan na ano agbalin na bakla ni Philip. Ay sos, awanan ti gwapong anak ta. Ay nakamali ti pampanunutam, lakay.
Ti tsinelas nga insuot na kat inted ni Lola na. Anya? Pink asabong-sabungan, tapara ko makinini ka dayjay. Amumat nga iso ti paborito nga apo ni Nanang. Naasyan laeng iti anak ta. Iso nga imbingayan na. Ay na wow! Bagay mo matgayam ti Pink at tsinelas, Philip kasinsin. Ah? May bagay launa iti sakam kasinsin. Agyaman na ka, kasinsin. Pink mat nga min tinted ni Lola kasinsin. Iso aday talatan tinted ko kan ka. Okay, insan. Naggasat ka launa, tas kati paborito ni Lula. Ano kasta nga agpasyar tayo iti ayanda? Ada itid na. Syakit. Mga anak lang iti lamisahan da. Sa balin ti panangkita na kanya. Jak ba't lang kaya tikas jay nga ugali ni Lola kasinsin. Apay mate. Saan ana saya tikas jay anya? Agpapada tayo lang nga apo ko na. Iso saan ana sayat nga da paborito na. Ti aramid na akastakat pangrugyan ti saan apagkikin na awatan kasinsin. Ibagaman kinili ka nga umay dito'y balay daryaw. Ay nawaw. Anya ti bagam iti apo ko ta. Apay aya sa ludsudang paylaan. Di ka gugit ah. Unay kamutin. Agsal sa lunsod la da tao. Kasano ajak makapungtaw kat nagado sa ludsud mau. Anya nga minti pagpupudutan ti ulom aya. Basta ibagam iti dayjay anika. Ta umay dito'y balay itamot laang. Mapan ka iti ayan na no kasapulan. Siya pa iti baon mo may. Mapan ka unaw. Natagurubwat ako. Di ka din agungay. Tani, mataranta akarkaraw no kasta ka. Ay na naman, anak ko. Ay, hagawam ta makain inumak. Ay na. Ato iti danon Ay, Anya ngamin aya tikinkin na niyo ta inanusan niyo anagnag na nga imay dito'y balay. Imbawd nak ni nanang yaw. Takayat na kano ang makasarita ni Nika nga po kumay. Ay nawaw. Apay ka no tatang. Ay, amaw. Agong ugot mo tinayaw. Ay nawaw. Sapay busy ni Nika. Ada practice da ijay pagadalan ita. Urayak langan. Numarabyan nga eh. Urayak tagkuyog kami. Sigurado ang makaungot ni nanang mo no agawid na kajak kadwa ni Nika. Ay nawaw. Agbuya kay pay nga rod iti TV tatang. Pagururayan niyo iti apo ko yo. Anya di ba gam Lola? Agpudno ka man kanyak nika. Nakitak ti Pink kan sabong-sabungan at chinilas ngayon suot ni Philip. Iso ka di dayjay ti inted ko at chinilas kan ka. Ha? Ibagam ti pudno kanyak nika. Wen Lola, iso dayjay, inbingayak ni Philip akasinsin ko, takas laawan matinted yung kankwa na Lola. Inted ko lang arudan kan ka. Inted mo matgayam iti sa balay. Ay nawaw. Di mo latta ko man inalala no saan mo gayam a kursunada. Ay, sana kasta Lola. Jak ngamin kayat amarik na ti kasinsin ko, asyak ti paborito yo. Pasensya kayon, jak kayat ti Riri Lola. Aha, nagadunga ang mom ni ka. Siyak ti paborito yung nga apo. Ngam sanak anaragsak Lola. Ngamin, sigurado ak apagrugyan to day tatisan mi apag kinaawatan nga kasinsin. Anya kay timbagan ni Lola mkan ka, ni ka anak ko. Nasakit tinakam na, nanang. Ay nawaw. Apay ka no? Nasakit tinakam na. Tanamuan na nga inted ko iti kasinsin ko ti daddo maarigalo na kanya. Anya kumangay ti pagpungtutan na. Jak amo ka ni Lola, nanang. Jak maawatan no apay akas jay ti ugali na. Ay, aging gagayam ita. Kat adda paborito na kada kayo nga apo ko na. Day tangarod nanang. Di na amo aday tanto ti pagrugyan ti saan mi apagkikinaawatan.
Kasanon to? No isingir to ti kasinsin ko kanyak. Jakmat kaya't aguranak ni Philip. Gapulaang itiday tabanag, nanang. Naimbaglaang nga natakas na ti kapanunutam, anak ko. Husto laang tinaramid mo. Barang makaamiris to ni Lolam. Lakay, di mo iluto aming tibangus nga inorder ko, Mangibati ka iti 2 kilaw. May 1 kilo para kan Philip. May 1 kilo mat para ka Danica. Ay nawaw. Itaman pa'y apatas ka kadagiti apo ko ta. Naamiris ko nga main ahusto ni Nika, lakay. Saan ang nasaya at nga da paborito. Wala, agyaman tayo ti Diyos ta. Nakaamiris ka mailaangan. Narigat matpiman, no siyak pa'y ti makagapo. Ti saan apagkikinaawatan dagiti apo ko ta, lakay. Ay, punutan ako ng bakit. Iso arumbang apatas ti tratom kadakwada. Iti kasta, awan ti pagsakitan tinakamda. Ay, nawaw! Liklikan ti agbalin a favoritism. Tapno awan pagtaudan ti saan a pagkikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Itaman pa yan nasapa ka nagahawid, Henry Lakay. Isaram ti ridaw, ti nabakit. Ay nawaw, apay ka di. Aramidom ka din ti bagbagak. Anya nga min DJ ay ha. Mingmingam ana imbag to'y napidot ko di tadalan Oh, nay. Ay nawaw, nagkadua balitok nga alahas Lakay. Kontrolan tang hiwat mo. Ang mga noda makangag. Ay nawaw, mano nga tatigatadday talakay. Hindi tati santa pa asigurado. Ang dalo sa mangkit di ti kabinet. Taiso ti pangidulinan ta. Di mo dakdakamatan iti uray asino man ti maipapan ka dagito nga alahas. Nalawag! Maritina! Mare! Ne, si kamat gaya, Mari LC. Apay ngay, adi ka pa'y nakasukat, Mare. Nalipatam sa mutan ang nakitulag ta ka ni Mrs. Bernabe. Ay, saan mo't kiti, Mare? Ngam, saan ako na makipurdiya, Mare? Ay nawaw, apay ngay, Mare. Diyak kayat ti mabannog, Mare. Anya? Sa maysa, diyak kayat ti ngumisit. Manipod ita, rugya kun ti agpapudaw, Mare. Ay na, kala at samot ti panagbaliw ti kapanunutan, Maritina. Idi kalman laeng ang nakitulag ta. Ngamita, di mon kaya ti makipurdiya. Talaga kasta, Mare. Si kanton ti makaamong agkalawag ka ni Mrs. Bernabe. Ay na, nabsuka ka. Ida, nagmayat ti maturog no kastoy lang, Henry Lakay. Ay, uy, pudnutin ako ng bangit. Kasto'y gayam ti biyag dagiti baknang. Nagmayat tirik na. Wen nga rod Lakay. Ugayam, di mo liplipatan apunasan dagiti balitok nga alahas Wen ka di Lakay. Danag mon aya. Nasken apunasan tapno sa nakataptapok. Wen. Punasak inton madamdama. Relax ka kadilaan. Alam ka ro, tain na sirok ti mangga. Iturog ko man ijay. O sige. Riingan kanto inton mangal daw tayon Lakay. Marin Ray! Oh! Ray! Sige magayam, pare Donald. Disturbo ko iti pan naturog. Apay anya ti bagamaya. Salsalod-sudin na ka ni boss. Apay ka nung, hindi ka umayin. Kwa pare. Diakon kaya't nagtrabaho iti construction. No, kasta? At sa bali at trabaho mong paray.
Ay, kahit maturog latan ah. Ay, nawaw. Pakalaan nyo, iti ka na nyo, no di kagtrabaho. Agtrabaho kami manuno saan. Agbyag kami lata paridunal. Sigurado ka nga rudan, iti desisyon mo pa rin, Ray. Wen. Ay, ibagam tulat taman kan ni boss. Nga ore agsapul da iti kasukat ko. No kastati ko na ibagak akan ni Baus. Di mo matkadwa ni Tina, Elsa. Talaga saan, Nana Roseng? Idi pa'y napalabas alawas, adi na kaya't ti makipurdiya. Ay nawaw. Itian niya ka no agapaw. Jakman amo, Nana. Makadlawak man kadagi dyan agasawa. Kasla saan damot tan trabaho. Apay nga eh. Tunggal lumabasak iti paraangan da, at da ni pare Henry ang nakaturog iti sirok ti mangga. Nimot Maritina, nakatugaw lang iti asidag ti tawa. Ay, si Madot da siguro man ang nagtrabaho. Mapanmuntuman ida sa rungkaran na naruseng. Ang mga nuan nyamat tan ti mapaspasamak kadagi dyan agasawa. Sikat agpaili, bakit? I-withdraw ka di amin ti savings talakay. Uy, i-withdraw amin. Masukatan to, no ilako tati alas ang napidot ko. Gumatang kan iti abastuta. Awan ka di pa iti planom abang ilako iti dayjay nga alahas lakay. Intun to ah. Saan pa nga ita? Amaan ki iti no sa pulon ti akin kukwa. Hawad matkit di ah. Mutoy nga rudan ti pasbok tagpaili akon. Adda, iti sigod na nakaikargana. Ang kalaan ni Jay. Alam to matilunta na, ay supay nga usarin tang agbakasyon. Nakay magayam na nang, anyat aramidin nyo dito balay. Nakailad ka man na, Henry anak ka. Awan ka diti trabaho. Ay awan, nagikata ko. No kasta. Podnaw dagiti dumandanon adamag kanya. Relax kay kadilang nanang. Ay nawaw. Naa. Saan tayo abak na ang anak ko? Anyan tulaangan ti kaninyo kinitina no saan kayo ngagtrabaho. Ay na, saan kami itong agbisin? Ipasiguradok day ta. Ay na, Henry aya. Anya launay ay ati pagtanagan nyo nanang. Ay, jak amo no anya ti kinkinan nyo nga agasawa. Kala at mag-asimadot kayaw. Daytan samo lang nagbuybuy ay ti TV kan agil-ilad ter aramiden nyo anak ko. Ay, sumurot kay mangkidi kanya nanang. Aday pakita. Pakit kita, udah gitu nga lahas. Ay nawaw. Nagado nga alahas anak ko. Kas makita yo, balitok da gitoy. Sa dino tinangalaam iti dayta. Napidot ko iti dalan. Anya. Ay, numaila ko da gitoy nga lahas. Di dakkel tong ti kwarta tayo. Ay, jak amukan ka Henry. Makapatakder tayo mat iti mansyon ah. Mansyon mo't nga ibagbagam dita. Imbes nga isublim dagiti alahas iti akin kukwa. Saan tatagi ko ang matang? Awan to pa iti mang sapsapon. Talaga siguro apara kada kami dagitoy nga alahas. Ne, imay kayo magayam ng pasyar nanang. Wuna, tanadamag ko ter aramiden yung agasawa, tina anak ko. Ha? Saan kayo matang nagtrabaho? Saan ka di anay pakita ni Henry kada kayo ti kinabak nang mi, nanang? Ay na, di yu pagintirisan ti saan nyo ako kwa. Da kayo mat nanang. Amangan kit dino kayat yu ti agbakasyon. Plano mi ka ni Henry ti ag-beach inton sumaruno alawas. Ay nawaw, maibuston ti urnong yaw, iti kastang aramiden yaw, anak ko. Masukatan tumat lang, nanang. Oh, anya ngay. Sumurot kayo kadi, tapno ang mumi no manuti may budget. Ikarga man dagiti alahas dito'y kahon. Ay nawaw. No kasta, itugot tamat lang dagiti alahas. Ay wala, narigatin.
Amangan no takawin da. Ay, sapay nagdagsan na jay. Uray. Nasaysaya atin ti agsigurado bakit? Sige, ikahon ko inton madamdama lakay. Kargami ti lupot Hindi ka madanagan. Amok dagitan lakay. Ala, agawam kit di ti agsagana kat ni anyat orasan. Pudno ay tinadamag kumaray. Nga, anya, pare Donald. Nag-out of town ka no, da pare Henry kan Maritina. Ay, Jackman amo pare. Kila ta nagbaliw dagi dyan nga gasawa. Ay na, pudno unay tanako ng pare. Saan damat ta na makipurpur diya? Noon nyamot at tinanakanda. Ni Maritina, di na kayatan ti agtrabaho, taamangan kano nung umisit. Kuri ni pare Henry. Nagikat iti construction na pagtrabaho kamay. Ay nawaw, naimbag man ta dapay kwartada apag out of town da. Tiurnong da siguro at us-usarin da ikamaray. No, ngay may baos. Di awanay. Back to zero da manay. Day tangarod kat, pare Donald. Nay, si kamat ti masalaw ko dito'y dalan na naruseng. Mapanak man iti ayan ti kabsat kaw, Elsa ibalasang kaw. Nag-out of town kanumat da Maritina ka ni pare Henry. Apay, san kaya si Morot kadakwada, nana? Sana, Tapno, makapasyar kayo mat kumaa. iti kastoy nga edad kaw. Saanan nga importante dagita pasyar-pasyar kanyak. Ah, uwan mat kit di nana. Ay, madamag kuman gayam, Elsa ibalasang kaw. Pudno kaday ang nag-apply ni Kumarintina iti laon. Ay, day tatisaan kong amo, nana. Iso nga minti ko na ti kaaruba mi akadwana. Ay ka, uwan siguro, nana. Salud-sudak tuman kada boss. Ay na, jak amo kadagitang agasawa. Talagang agsaysayang da iti kwarta. Aywan gayam, nalipatak nga imbagakan kalakay. Naibusan ti kwartata. Nanginamat gayam ti mabayadan ditoy. Talaga akas ta bakit? Ngam di ka madanagan. Ilakot anto ti alahas ang napidot ko, sakbay nga agawid ta. Ay nawaw, magagaran ako na makaigam iti napos kula kwarta lakay. Ay, ursya mo ta. Ay, numailakot ta dagi jay. Bayadan ta adagos ti lunta. Ken kargaan ta manan ti savings account ta. Okay, no kasta ti plano lakay. Umanugo ta. Ita, enjoyin ta pa lang ti bakasyon ta. Tapno dama ganas ang nagbayad ta. No may lakotan ti alahas lakay. Paggudwaan ta ti bayad na. Ay, nawaw. Apay ngay? Katwan tatinultulungan kamat amang bagkat. Kan pinunpunasak pa'y dagi jay. Ala, sige. Pagkuduan ta, no mano ti bayad na. Ang sakbay day ta. Bayadan ta pa'y nga umuna ti loan, Ay, rumbang lang lakay. Narigat mo no panunutan na nga ulbuda. Sigurado amas daw dagiti kalugaran tayo. No mabayada madagos ti loan ta. Umapal da pa'y kunama Ay, nawaw. Ay, nagmayatan ti kastoy abiyag. Kumusta nga Henry lakay? Mano ti pinagbayad da? Ay nawaw. Kunak man no inla ko mong dagiti alahas Henry. Awanan, bakit? Awanan? Anya ti awanan? Saan na kanumit na gumatgatang iti kastoy nga alahas? Apay kumasaan? Piki kanumit na gitoy. Saan ka no apod no abalitaw? Anya? Amangan mat no inulbudan da kalaang. Talo abayar ti nakasarita ket agpapada ti bagbagada. Ay nawaw, kasano pa yan nita Henry? Kasano ta pa yan? Kumusta nga iti out of town nyo iti asawam, Tina? Ay, mabalin ka di iti bumulod iti bagas nanang. Anya ti konam? Bumulod kami man iti bagas yun nanang.
Ay nawaw. Awalan ti maysa ang minanang. Kasano ang napasamak dayta? Nailawan a ginastos mi ti savings mi. Kantilon mi a kwarta nanang. Namnamaan mi nga minapudno a balitok tinapidot ni Henry. Ngam saan matgayam? Isumat lagayam asan na sa pulan ti akin kukwa. Ay nawaw. Unay ay nagasat yung anak ko. Anan-anana ang kasyanda kami. Pabuludan da kami iti bagas. Oh, adto yun ti binurod ko abagas, Henry. Ay, nawa. Anya ti katawa am lakay. Na, anya't mapaspasamag kan lakay. Ay singyo alabsong. Ay, nawa. Ang palakan samat tan, Henry. Hoy! Nagbala nga. Saan ang nagbala? Ay, huyo? Ay, napang-asim, Henry. Di ka agararamid. Ay, umadayo ka mang kanyak. Apay, asino ka? Hoy! Saan na nasayati kasto yung mapaspasamak. Brownie! Ay, hundas kan nga ang subliak iti ayan ni nanang. No kastang arawd. Amangan no agbalan ti anak kao. Saan na siguro ang maakseptar dagiti napasamak nanang. Diyak mo, nga magkalat matlatan nga katkatawa. Ay, Diyos ko. Day tuya ti bagbaga. Ala, umunakan nga agawid. Amangan kit dinurumwar. Kit narigat ti agsapol. Bantayan pa ilang ti asawam. Ta sumaruno aktaw. Una nang, agawaan nyo Wun, kasaritak to ni Kukoy. Tamapantayo man ipacheck up ti asawam. Amangan kit dinun na apiktaran meten ti panunot na. Gapo iti alahas nga pagarup na abalitaw. Agbalin ko man nga adal day tanapasamak kada kayaw, Tina Henry. Talagang awan ti isimani anak ko. Naimbaglaangan at anasikaw kasanulaangan ngay. Nudwa kayo ang naapektaran ti panagpampanunot na. Wan nga rod nanang. Saan ang nasaya at ti kastangay naramid yaw? Naglun kayo kun ginastos yu ti urnong yaw. Nagbalin kayo asa daw gapulaang iti daytang alahas. Saan mimot ngamin anam-namaan? Asaan gayam apod no abalitok day jay, nanang? Inton ba minsan, timbangan nyo ang naimbag dagiti desisyon nyo. Di kay agdardaraso daw, tanarigat ti maiyaw awan, anak ko. Pagyamanan nyo takas tala ang tinapasama kada kayo. Ano sa inyo ti mangrugi manan? Aggagat kayaw, tapno mabayadan nyo tilon nyaw. Ay, nawaw! Di mo tagikwaan ti di mo kukwa. Agsalukag ka, tapno agprogreso ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Bungkid din ta mabisbisina. Ay, nawaw. Anya kamin tili na unday taasa ako lakay. Kita mga binanay. Unay kanta sa lunsod na mamain. Ay, nawaw. Sa dino ngay tinangalam ka na gito'y ang mais lakay. Hindi na minsan nga daw, papaya ti inyawid mo. Ita, mais mat. Mawanan ti ano sa ilutong kidin tara manantayo mamino na imas mo't lang. Ay. Di ka agar aramid si Kamayo. Sa dino tinangalam ka na gita ang mais ko na. Bayam, sak man lang ti agluton. Adala agreklamo akaruba. Makitam. Ay, nawaw.
Inayadam at alakay. Amom anak katurog dagiti ubing. Nakapadismaya mo na tiya mais. Apay ka de. Tama ni tato putopol, oh. Anya? Kitak man? Ay, bungal-bungal amin akin. Ay, wala nagpaiso. Nagtakaw ka lang arunin lakay. Bungal pa'y laang mat. Ay, nawaw. Ha? Sayang tibanog ko anang bagbagkat kadagita bungal amais. Inton maminsan. Di ka nga binagar-aramid iti dakas. Kita amday ta na pasamak. Nagbambanog ka, nakabasol ka pa'y. Ngam awan mat na imas, anaramanam. Agrubwat ako, nanang. Mangan ka pa'y anarding anak ko. Madamdaman taon. Sa nabalay tagawid mo ila adagaws. Inga laapita, dagiti bunga ti mais nga mulak. Nawaw. Amangan no mabisinan ka anak ko. Ah? Sa nabalin at nagkapiya mo, nanang. Baka mo ka nga raw. Agawid kan to, lumabisin ka. Mangiluto akto iti si Daam, anak ko. Ayan kay ti mais nga inalam, narding anak ko. Awamatan ko na nga apita. Kasano nga awan? Inun unaanda mo dagiti agtatakaw, nanang. Ay nawaw. Tinakaw dati bunga ti mais abulam. Ay, huwag nga raw. No asino mo, ti awanan ba yung anang takaw? Diyak pa'y naramramanan. Inun unaanda dataon. Aha. Sa ludsudam to mangkidi ka dagiti karuba anak ko. Mamuak lang no sino tinagtakaw. Ay, talagang ay pabarangay ka. Ay na, una yan ti kasta klasin ti tao. Nasken nga agridam tayo. Agraira man ang dagiti agtatakaw anak ko. Naskan amamuak no asino tagtaktakaw. Saan lanam na minsan ngayon naramid dati kasta. Nga po tadyak agtagtagaray. Ulit-ulitin dan. Aha. Pudno ka di tinadamag ko na nasuseng. Adda ka nun ang takaw iti bunga ti mais ni Manong Nardeng. Ayun nga rod, Vivian. Kanayon mo't na matakawan. Ay nawaw. Asino mat nga iti nangaramid iti kasta nana. Day nga rod ti saan tayo nga amaw. Padasan nyo man kit diti agsaludsod kadagiti kaaruba tayo nana. Amangan no adda kadakwada ti nakakita no asino man day nga agtatakaw. Ti ko na ni Nardeng. Amangan no idirabi ay at tinakaw da. Sigurado nakaturog ti kaadwan. Day talaang anana. No inranada di nakaturog ti kaadwan. Talaga anarigat amaduktalan no asino. Muwan nga rod. Agam sapay la kumaa. Tamaamuan tayo no asino man dagit ang agtatakaw. Anya ti ko ng Vivian? Adamanan kalugaran tayo anatakawan? Uy, Mary Joyce. Ay na, agraira man ang dagiti agtatakaw. Iso anasken nga agridam tayo anasayaat. Narigatan ti matakawan. Asino nga min tinatakawan, Mari Vivian? Ni Manong Narding kano. Ni Nana Susing amis mo tinangibaga kanya. Ay nawaw. Anya kanong ay titinakaw da? No husto tinangag ko. Ay kat inapit da ati bunga ti mais na idirabi eh. Anya? Ni, apayakas ta ti reaksyon mo, Mary Joyce. Ay, awan mat, Mari Vivian. Naklatak lang iti imbagam. Talaga asaan nga agbutang dagit ang agtatakaw, Mari. Agraman mula ti sabali a tao. Paginteresan da. Day tangarod, Mare. Awan pa'y tinaramanan tinangimula. Ngam inapitan. Naimbag mat na nagawid kan, Mayo. Napakaday, bakit? Sa paday, niga mamados por dos. Talaga amang ibabain ka, Mayo. Ay, nawaw. Awan tiyan mo kadakas nga naramid ko. Ibatam ka di day ta, dos por dos ta, mga no may lawan ka ka matamanak. Nasakit.
Ay, nang talaga amay pang-ur ko na ito. Padi. Kanyang gamin ti pagpupudutan ti ulo maya. Kasangsangpit ko lang, bet. Di kan agin di ammo pay laang loko. Nalipatam ka din ti mais nga inyawid mo idi na minsan arabi. Mais mat gayam ni Manong Narding ti pinuntiryam. Anya? Mais ni Manong Narding ko nam. Wan! Isu nga agsagana ka, takas ta unay nga unget ni Manong Narding. Sigurado asapulen na no asino ti awanan bain anangapit iti mula na amais. Naimbaglaangan, tanasalaw ka dito'y dalan, Manong Narding. Ada ka di bagam, Vivian. Amu ko no asino tinangapit iti bunga ti mais amula, Manong. Ha? Asino? Ni Mayo akalugaran tayo. Ay, nawaw. Sigurado ka iti dayta, Vivian. Wen, Manong, idilim mabasak iti ayanda itay. Nakitak nga daukis ti mais iti malikudan ti balayda. Pangalaan da kumanga iti mais, kat awan met garden da. No, ginatang dangay. Oo, tay tatim posible, Manong. No siyak ti sika, mapan ka iti ayanda. Sigurado amaamwam ti sungbat dagiti saludsud mo, Manong Narding. Mayak man, pare mayaw. Sika maggayam. Kanya't masapul mo, pare. Adala kayat ko sa ludsudan, pare mayaw. Anya da ito, pare Narding. Diyak pa'y naibaga ti sa ludsudak. Ngam kaslag nervyos ka matay. Ah? Ay, kuha. Ay, kastak no maditirik nak. Medyo pigir-girak pa ya. Ay, anya nga menti sa lutsud maya, pare. Gastoy ngamin, pare. Natakawan nak iti mais. Ket ada nakaibaga kanya, ti may papan iti ukis ti mais, anay basura iti likudan ti balayaw. Ano kasta? Pampanunutan mas siyak ti nagtakaw, pare. Saan ka diya sika? Ay, nawaw. Sana nagtatakaw, pare Narding. Di bagakan ka. Hintay ti gayam ni bakit ti mais akin dan may. Di mo patpatyon ti asawak, Manong Narding. Anyat kayat mo sawan, Joyce. Nagulbod ni Mayo ken ka, Manong. Ah. Kinapudno na, isu tinangyawid iti mais idi na minsan arabi. Anya? Dahil tatipod no, Manong. Salsalud-sudak no sa dino tinangalaan na. Ngam di namat ibaga. Ay, apo, naglukon day ta amayo. Masigurado nga isu tinanghapit iti mais mo, Manong. Awan mat tidad dumama, bali na pangalaan na. Samay sa rabi, idin sangpet na. Ay, nawaw. Siya kumatimapan mang ibagakin ka. Ngam, awan pa'y nga minuwayak amapan iti ayan niyo. Naimbaglangan atay may ka. Isumot laga mga stawo na iti nervyos ni pare mayo, iti agsarsarita kami. No siyak ti sika, ipabarangay mo ti asawak, Manong. Tauray siyak nga mismo nga asawa na, di nakipangpangag. Amangan nun ni Kapitan, tidenggan na. Unay kamutan. Nakalusutak ko man ka ni pare Narding. Rumwar kakit din, tamapan mo kasarita di tao. Di naklakas yan. Idi pa'y abalbalaagan ka. Tikunak, sarda nga mo ti agtakaw ngam awan matlat at dengdenggam. Anyang tulangan nga iti panunutan dagiti kaaruba. Amang ano pan panunutan da kan kanunungak ti kalukwam. Kasano kayo na may balod ah? Ay kat parikot munday ta ah. Kasano kayo na ito ubing bakit? Di ka madanagan. Kabaelak ti agtrabaho para kadagiti ubing. Ay nawaw. Talaga kaya mapaibalod na ka. Ay kat no iso ti pagnak, ma'am. Apay kit din asaan. Saan nga rin tasyak tinagtakaw pare? Apayaya, nagulit ka. Ni Joyce nga asawa mamismo tinangibaga kanya. Asi ka tinangyawit iti mais. Di mo kanuin baga kenkwana, no sa dino tinangalaam. Saan nga rin tasyak pare? Apay tayo pilit mo. Wag! Aday nyawit ko ang mais. Ngam sana nagkapoy titakaw na jay. Ay nawaw. Kaya't murot asawan.
Ni Joyce ti agululbod? Anya timbaga na aya, pare. Saan apod no, ako mari natin ang taditi mais. Ken rabi ipay kano idi inyawid mo. Iso nga ora di mo aklunain. Ammo milatan no sa dino tinagapuan na. Kasano kami na maamuan na tipod no? Kati kumari na mismo tinangyawat kanyak. Awan ti amok di tamais mo tinakaw da pare. Ululbudan na kati asawa. Ay nawaw. Anyat ikunam itayan, Mayong. Ay ko, bakit, pare? Di lang mabalin na pagsaritaan ta, dudwa talaan. Ay, saan na balay ta? Bungal-bungal mo, timais mo. Ay, saan pa yan na imas? Oh, di rin mo naman latipod no pare. Asi ka tinagtakaw iti bunga ti mais amula. Ay, pare Nardeng. Ay, sorry Saan na maulit? Ay sana mabalin ti kasta kanyak mayo. Saan lang anam na minsan ngay naramid mo ti kasta. Saan lang anam na minsan at tinakawandak. Anya nga ron ti plano pare. Ipabarangay na. Una, tasana nasaya ti naramid mo. Napan mo ka inapitin, ti di mo mula. Noon mo kla bungal-bungal mo lang ti mais mo. Diya kon pinag-interesan. Ay nawaw. Tasikapay lang ti daganas ng agreklamo. Katpudno ba, bungal-bungal ti mula mamais. Awan to pa'y usto akin nang kaw. Sa itap, ipabarangay nakparay. Uray no bungal ti mais ko. Saan lata nga umno ti naramid mo? Tay jay aklasi ti mais kidi, ti pakay barbaranggayak. Ay nawaw. Si kakit dimot Manong Mayong. Si kagayam tinangtakaw iti bunga ti mais ni Manong Narding. Siya kon, apay ayang nga ulit-ulitin niyo. Kunamblan mayat ti bunga ti mais na. Saan mo't nga ron na imas? Bungal pay. Anya ti ko na Manong. Bungal-bungal ti mais ni pare Narding ko na. Si kakit dimot. Pudno mat. Kas jay ti bunga ti mais na. Sa ita, adapay laganas naman na magipabarangay kanya. Ay nawaw, talaga ang nagpuskol ti panagrupropa man niya Manong Mayong. Bungal-bungal mo't nasasawam dita. No si kalati nakakita iti bunga ti mais. Madismaya ka bibiyan. Makapawang ganas aka na 5 seats apartment ti bukil na. Ada kanumatan ni Kapitan Mayo lakay. Agsagana ka, tasangum ni Manong Narding. Ay nawaw. Awan. Sumangwak. Ulit-ulit tambay. Sa anak mo atulang. Tasikapay lang tinatangsit. Istorya to amin kini kapitan. Istorya ti bunga ti mais ni pare Narding. 5 seats apart ti bukil na. Ay, agsardeng ka man, Mayo. Pagyamanam talasingpat ni Manong Narding. Saan nakabinugbog? Siyempre. Kabutang nakabakit. Agsardeng ka ka di uno saan? Ay, tayo 2 por 2 bakit? Di mo itutok Ay, Talaga nga agdisso da ito'y ados por dos kan ka, Mayo. ay, excuse me. Agsaga na akong bakit. Ang mga no aguro-ura yan, ta kapitan. Kan pare Narding yung barangay hall. Ala, agawaam ta itulod ka di barangay hall. Amangan kit dino sa bali ti pagturungam. Agbalbaliw ka nga minan, Mayo. Saan kan nga uping? Di ka kadimabain iti kastangar aramitam. Is-eskortan na kapay ti asawam nga umay dito'y barangay hall. Mayo, mangmangag mo ka diti bagbaga ni Kapitana, ha? Ay nawaw, Kanya nga minanti ko na yo, kapitana. Agbalbaliw kan kunak. Narigat no makita dagiti ubing ti kastangar aramidam. Amangan no isuntom at ti aramidan da no dumakal da. Uwan, kapitana. Sana na maulit. Siguradom lang, Mayo. Kasyam ni Joyce nga asawam. Diyak kayat makita nga is-eskortan na ka nga umay dito'y barangay hall. Nalawag ka di? Ay, uwan, kapitana. Las ko na ito yun. Promise. Ay, nawaw! Di mo alaan ti di mo nagrigatan. Tapno awan to ti pagbabawyam.
Well, papagayan, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.